Bertemu lagi dengan Riopus. Kita akan main Pianika Bus Telolet P20. Maksudnya Basuri P24 ya. Kalian downloadnya di mana aja, pengen di Play Store kayak mana aja. Nanti ada yang baru diupdate, yang waktu itu yang belum diupdate. Kita langsung main aja. Nomor 61 atau 670 asik. Oke, asik lagi Om Andre, asik banget. Ya adalah lagu malam kereta atau malam pagi. Mantap. Sudah dulu ya guys ya. Udah dulu. Dadah. Semoga ditontonnya bermanfaat. Semoga sehat selalu. Amin. Dadah.